Thor się obudził, nie znalazł młota. Szuka daremnie, w gniewie się miota, potrząsa brodą, dłońmi silnymi rzuca w koło gniewny syn ziemi. I taką mową do Loka mówi, usłysz przygodę zaszłą Torowi, niebu i ziemi zbrodnia nieznana, oto skradziono młot asa pana. Poszli do Friggi, błyszczącej sali, i taką mową z nią rozmawiali. Obdasz mię Friggo, ptaszęcym lotem, bo muszę śpieszyć za Thora Młotem. Żądaj ode mnie srebra i złota, wszystko mieć będziesz, a szukaj młota. Szybkie mi pióry, leci lok z góry. I wnet się z granic bogów dostaje, Między olbrzymie przybywa kraje. Prym, król olbrzymów, siedział na górze, Wiąże psom swoim złote obroże I koniem rżącym na głuche niwy Czesze ogony i gładzi grzywy. Cóż robią duchy, co bogi w niebie, Co w kraj olbrzymi sprowadza ciebie? Duchom i bogom biada i trwoga, powiedz czyś młota nie widział boga. Jam go zakopał dłońmi własnymi, leży mil osiem głęboko w ziemi, ale go w niebie nikt nie posiędzie, póki mi Freja żoną nie będzie. Szybkiemi pióry pędzi do góry, wnet Lok zostawia olbrzymie kraje i w grodzie bogów z poselstwem staje. W dworcu Thor drogę zaszedł posłowi I taką mową do niego mówi Jeśli poselstwo Twe dobrze sprawione Powiedz z powietrza wieści utęsknione Często siedzącym urywa się mowa Często leżących kłamliwe są słowa nadaremne moje szukanie Trym król olbrzymów ma Twój młot, panie Rzekł, iż go w niebie nikt nie posiędzie, póki mu freja żoną nie będzie. Wnet oba poszli do frei sali i taką mową z nią rozmawiali. Frejo, wdziej szaty weselne twoje, do Jotunheimu śpieszmy oboje. Freja zgrzytnęła, wstrzęsła się cała, posada bogów pod nią zadrżała. Jeśli co Freje w tę podróż skłoni, rzekną, że ona założem goni. Wszyscy do sali przyszli bogowie i z boginiami, w długiej rozmowie myślą i radzą, godzą się, kłócą, jak młot torowi wzięty powrócą. Aż Heimdal mówił światłem odziany, On znał już wszystko, jak inne wany. Thor, niech w niewieści strój się osłoni, klejnot błyszczący weźmie do dłoni. Niech wiązka kluczów będzie mu dana, szata weselna kryje kolana. W drogie kamienie, strojny wokoło, niechaj przepaską okoli czoło. Kiedy tę mowę słyszą bogowie, Thor, Bóg przeważny, tak do nich powie. We wszystkich asach szydny śmiech wzniece, gdy na mnie szaty z oczą kobiece. Na to rzekł Loki, syn laufejowy. Milcz lepiej, Thorze, z takimi słowy, jeśli wrócony młodci nie będzie, wnet ród olbrzymów Asgard posiędzie. W niewieście tora ubrano szaty, dano do ręki klejnot bogaty, i wiązka kluczów była mu dana, Szata weselna kryje kolana. W drogie kamienie strojny wokoło, Opaska Bogu okola czoło. A na to Loki, syn Laufejowy, Z takimi jeszcze ozwał się słowy. Ja służebnicy wraz szaty kładę, Do Jotunheimu z tobą pojadę. Z paszy na dworzec spędzają kozły, gdy thora szybko wiotunheim wiozły, jęczały góry, trzeszczały skały, płomienie ziemię obejmowały. Na to król Tyrsów tak zapowiada. Wstańcie, olbrzymy, spędzajcie stada, bo z noatunu w hołdzie od Thora do mnie przybywa rdacura.” I złotorogie spędzają woły, Każe słać łoże olbrzym wesoły. Mam ja bogactwa nieocenione, Zbywało tylko frej za żonę. W czas przed wieczorem stoły nakryją, Olbrzymy jedzą i piwo piją. Jeden największy olbrzym u stołu Zjadł óśm szczupaków całego wołu. Wszystkie łakocie dla bogów rodu Mąż Sifi wiadro wyciągnął miodu. Na to Frym olbrzym zrumienił lice. Kiedyż rzekł tyle jadły dziewice? Gdzie narzeczone z boskiego rodu tyle przy ślubie wypiły miodu? Wnet się przybliża chytra służąca i do rozmowy zdradnie się wtrąca. Osiem dni całych Freja nie jadła, śpiesząc bez Trymem, do stołu siadła Gdy trym zalotny Chciał utknąć zasłony Odskoczył Wszystkie wstrzęsły się strony Jakim rzekł gniewem Frej twarz błyska Zda się, że z oczu Płomienie ciska Wtem jeszcze bliżej Staje służąca I do rozmowy zdradnie się wtrąca Osiem dni całych Freja nie spała na Jotunheimu łoże czekała. Na to olbrzyma siostra przybywa, O dar weselny surowo wzywa. Daj mi te z ręki złote pierścienie, Jeżeli łaskę moją masz w cenie. Wtedy król Tyrsów ten rozkaz daje. Młot mi przynieście, niech uczczę Freje, Złóżcie mia na frej łonie I niech was wary poświęcą dłonie. Roześmiał się w sercu Thor ucieszony, Kiedy zobaczył młot swój wniesiony. Chwyta go, naprzód mści się na Thrymie, Potem druzgocze ludy olbrzymie. Tej, co wołała o dar weselny, Siostrze Olbrzyma dał cios śmiertelny. Piorun jej błysnął na miejscu złota. Tak syn Odyna wrócił do młota.